yang tadi si elok tampe tanpa jaya tangge daun pun tadi. Baru po di ambo tantang padonantun, nang katurun dia ke ambo kembalikan. Ko banasakah uang beladang di biruka. Ko tuga-tuga jaguang tamu luak jalan kawen tamu lumpang cie-cie. Tentu alamadang dalam parak badarak cando bak kilangan. Kadang ditampu kadang endak kok lupa jo bilangan. Nang katurun dia ambo kembalikan. Ko 10 kato dari udah sedingin do. Cie 2 jo 3 di ambo kapan bayi beko. Ila jemaah babinta duluan. Sampai tahu enggak? Alah, Sama enggak? ambo. Pwede awal tadi ambo menatang buah turun yang kebetulan ini. Pwede kabalengkang na musuh na mga ya dalam hati. Nakaturun yang ambo kabar kembali. Ande edeng kabalengkang manut pasa ng biasa sibuah secara manusia. Tentu elok tabilang tabili elok taimak katunan cakyo. Elok taulag katunan tadi. Elok susunin ng basiyah elok ang uwe ng bamanya. Elok karang pagpapatu. Elok lagi elok ibarat tuga-tuga jagung antara luak jalan kawan ibarat paneh di baluta kadang paneh kata juga nambek na sencang kata bilay antara nang panjang dia nambun kata baret ambek na dia ni kata pe antara na nyina dia nambun kata usah kali itu kan anak musuh memang ada teman enggak Yo, teman enggak yo ambo. joko dia buat tentang begitu enggak dicari pernah aye nambah taluan cuma jalan kini bagi je orang tidak usah banyak sebanyak tugas sebanyak itu sebanyak kata kaya bawa di kami apa nama silang nama bangka kerajaan batuko asali kagak di karunia tindak di kawabalakuan ibarat orang yang aje terangkam saya kata bawa goyang tu Sampai. iya Terus sedikit do. iya ambo Baru puan itu sekindo tantang pada natun. Baik barek nemu kini ko. Kau nasa kahwa menyepi aye. iya Indak pernah jo ago jupayan pun jadi. iya benar Asalkan aye kata bawa. saya kata bawa Ndak betul do sekindo. Iya. Tantangan kehilangan kita. Disandarkan kanang gadang digantungkan kanang tinggi. Tantangan kehilangan nilai jemaah. Kanang seorang kita pulang aja. iya sudah saya kata Coba di pulang dia lah. insyaallah Udah sedikit do. iya ambo Ako pernah larun dia kambo kembalikan. Mangkom main boli nak mama ala do si bindo tadi. iya Dari sayuk ke salayo dari babelok sambah di tengah-tengah sambah menyesak ke pusere melimpah pulau keilaman masuk ke dalam pulau ini. Alah duduk minyak jama mak sultan di sini ada siko marah jama ge ada pulau. Kadang di ketik lah baranggo samuri sambah ke semuanya. iya bang Adapun kesambahan udunan ko ate 2 perkara. Pertama sambah alim, kedua sambah takarim. Suatu jalan kedua jemaah. iya Kok dikaji jalanan 2 perkara. Pertama jalan kepada Allah, kedua jalan kepada dunia. Kok dikaji jalan kepada Allah ialah iman Islam tauhid marifatullah. Itu nanti kepada Allah Taala. iya bang Kok diketahui jalan kepada dunia. Nambah rumah, nambah tanggo, nambah buik, nambah tahun, nambah galih baniago, nambah cepak, nambah gantang, nambah rago, nambah nilai. iya Baal kini dek kanola dikaji dan 2 perkara nek tahu itu syaratnya lazim dia ada. Pertama ada jahiliyah, kedua ada Islamnya. iya Jika ada jahiliyah ialah takut tari sorak-sorai sebuang gitu. Jika ada Islamnya ialah al adatu bisarai wasaki. Para mula ada itu tidak bercerai dengan syarat itu tidak bercerai dengan ada. Kalau bercerai batal keduanya. Manulah ada yang tidak bercerai dengan syarat ialah tentang 2 perkara. Pertama ada yang lazim ada yang dilazimkan dan turun kepada ada. Jika ada yang lazim dan turun kepada syarat, ialah nambah pasal, nambah kiye, nambah jima, nambah lapa, bamana. Menentukan sah dengan batal mukaruh aja harus halal aja haram. Jika ada yang dilazimkan dan turun kepada ada, nambah sasok, nambah jarami, batunggu bapak nambangan, nambah barih, nambah labeh, nambah arah, nambah reco. Kampung batu indu mama nagari bapangulu luak barajo. Manulah dikatakan luak nambah rajo. Adapun takalau masoda ulunya, takalau alun bara balun bakoto baniago balun ba ada balin bago balun ba kampung bahilaman. Mula pertama Nabi Allah Nabi Adam alaihissalam ditempuh di Jibril tanah Saganggam. Mangko terjadilah tanah yang merah, tanah yang kuning terantar ke tiang aras. Saedar kate kursi bercampur intan jupudi permato nila baduri.
lagi baalih kain suto kursi kedudukan daulat yang dipertuankan sambahan alam bianako. Adapun kemudian daripada itu mengkoturlah malaikat nombor ibu ke bumi. Anda menamui anak Adam nampak yang bungsu sekali. Mangko dikeluarkanlah pakaian dari dalam surga. Nambah namu mangkuto sanggurano. Mangko dinamui dari malaikat Sultan Iskandar Zulkarnaini. Itulah orang mempunyai dia nangko dari Sarik ke Magari, dari timur ke selatan, dari barat ke utara. Mangko turunlah firman Tuhan kita ini zailun fil ardi kalifatan, bahwa sesungguhnya menjadikan aku akan kulipah pada bumi, akan mengelipahkan orang sekalian alam. Kemudian daripada itu mangko turunlah malaikat dari langit yang ketujuh hendak mengawinkan Sultan Iskandar Zulkarnaini dengan anak bidadari dalam surga. Mangko ditiuplah angin sidolak-dolai berbunyi gandang di sarunai sarat torabak jaku capai. Dipalu sekalian bunyi-bunyian tataga alam jamarawa. Man akilah. Mangko suku hatilah anak bidadari banamulah rajo naik nobek tata kerajaan. Dek lama bakal lamun dia untung terkadi Allah dia ayat pembari Tuhan. Mulialah anak batiga orang. Nan tua banamu Sultan Marjo Alif, nan tengah banamu Sultan Marjo Dibang, nan bungsu banamu Sultan Marajo di Rajo. Lorong kepada Rajo nombor 3 itulah Rajo Tigo Jirai. Sakti bukan alang kapalang. Kok talintihnya menganulah, kok terancahnya malumpuah, kok ditantang mata buto, kok disebut lidah kalu, kok dikena hati lumpuah. Anak Rajo Sendui Basendui, anak putih turun temurun, anak dari Sultan Iskandar Zulkarnaini, anak cucu dari Adam Setiawa. Kemudian daripada itu mengkobalayalah minyak kita nombor 3 di tengah laut barulah kamil nama ayahnya salatu tati bilang pandai datang dari tanah basah. Angin pun bambu, ombak pun baguluang. Dek lamo dek balaya tampalah api tak kilo-kilo, api dituju cayo hilang kalau kulito masuk itu. Mangko takaranglah kapal di puncak gunung Marapi, tasumbuai di lautan gadang, gunung sakadang taluidia. Cilawik bari bahulu di asah mangko bangato, lawitan sajo dahulunya mangko kaado pulau Paco. Di mana asa titiak palito di balik melong nang batali, di mana asa nyinyek kita iyo di puncak gunung Marapi. Yo ban. Ditutuh daun baringin, ditutuh di susun pulau. Dek takui nyinyek kita menahan dingin mangko menurun ke baruananku. Menurun ke sawah kadang satapang banyak. Sinan banto nang barayun, sinan langgondi nang baselo. Sinan tumbuh awe parindu di bukit patah patigo. Itulah gunung patah 9, itulah bukit Tabarangin, itulah lurah Tababatu. Sinan karambiye nyewe kadiang, sinan timpiang nang baledang, di batu hampa putih di bawah beringun tunsang. Sinan aye babalik mudia, sinan serangka hitam tuku, sinan bayo putih ada gua. Mangko menurun ke padang penyariangan, tiba di padang penyariangan di pepek cepak di susun adai. Adai na nampek cupak nanduo, adai luak di bari barajo, nagari di bari bapangulu, kampung di bari penentu, indu di bari bangama. Lah badiri luak nan 3 salato lareh nanduo. Manuna dikatakan lareh nanduo. Pertama lareh koto panjang, kedua lareh budi ceniago. Adapun lareh koto panjang pegang datuk ketumangguangan. Adapun lareh budi ceniago pegang datuk perpapian nasa batang. Kalau dia dong ketumanggungan tingginya lalu makannya lama, babanta batong babalah, hatinya tetap, pikirannya tenang. Adapun perpakian nasa batang, talapiah jago pada lalu, babanta kalapot tompong, pikirannya menyari alam, menyusun adek dengan undang, adek di posako di namukaran orang dari dahulu sampai sekarang. Lapa diri tu mangkong je parbatia mangko kaado suku jauh jasako labuh je tapian ditang dekat balai je palero ditang dekat nia. Yo. Sultan langkat rajo diangkat jadi semando di teluk batuang pai pagi pulangnya sanjo. Boleh kato je mau pakai, boleh aye kapang batuang kato mau pakai menjadi rajo. Manulah yang dikatakan luak nan 3. Nan tua luak tanah data, nan tengah luak agam, nan bungsu luak 50. Sehingga manawatenya seedaran gunung Marapi salilih gunung Pasaman sampai ke ombak nambah debue kapal sisi kapalo kayu tanam penghabisan batikuah 10 koto dinamukan orang juga manulan yang dikatakan orang Minangkabau ialah luak nanti gocako saratu rantau-rantau sekuliljanyo dari Sirangka nambah dangkang ke Karatak Batu Hitam ke Sialang Balantak
Kasi kilang ayay bangi kabungih kabatang kape kabayang kasalido katwantan kabatang hari. Dinemukan orang Jawa Sumatera Barat. Padaw baladang kasialang elok baladang katandike kayu kali sadang babungo. Jiko dirantang namanya panjang elok dipunta nanyo singke diambil sajo ng pagunong. Yun. Dibalik katunan tadi diulang katunan cako babalik katu di pangkanyo. Apa benar nama jadi pangkanyo? Dek karena lah mencari katuju pakai silang nambah pangka karajo nambah pokok di dalam suku sikumbang nako. Tantang nama katu dicari jungu pakai ialah tantang mencari tampang nan ampe parkaro. Yun. Manona dikatakan tampang ampe parkaro. Pertama ibi berkulipah, kedua mati batik. Enam. Kampe menggutian si babaju dinamukan. Limo nyebuti peranakan jarang tasuo pada kita. Yun. Tantang katu jungu pakai. Boleh lah ayah kapal buluh kajun lah ayah kapal makang. Boleh lah bisa digolekkan, picak lah bisa dilayangkan. Mangko diantarkanlah katu kepada pengulu dalam nagari. Ba ada pengulu dalam nagari dibawa ke jalan bayo bakato bamulah antaro nan sagandian duduk nan sajamba makan. Yun. Kok dia lah sang kuada yang mudi alah sarantak galah. Kemudian daripada itu hari hujan tindawan tumbuh mencapai bantu salai-salai. Alun lah dapet karajo dan suangkan. Karena ulun dapet karajo dan suangkan mangko basugiro capek lah sagalo sumando orang di siko. Pihak kepada sumando orang di siko. Orang juari bijak sano acang-acang di tengah kota memakai arif jubudiman. Setahun orang karapa harago balih jalede inyo. Alun ado angin barambui tandolang kisau tantu de inyo. Kok tubuhnya nasaka alam, hatinya nasaka lawi. Kok tubuh nasaka alam memakaikan marubah-rubah. Kok hati nasaka lawi. Kalau dibaca lawi, pandai membalunkan ombak, pandai menarabikan buyah, mailangkan sarok, menabikkan lunau, menyatukan pulau. Lahir lawi dibaca dibatin paham sumando orang di situ. Yo benar. Ama kabalu yang dahulu, ama bakdu yang kemudian. Kemudian daripada itu, mangko disarulah nenek mamak dalam nagari. Dek nenek mamak dalam nagari jawab dituri hampir lah di jalan. Lah tipu nenek je mamak. Nang kato lah tipu nenek je mamak. Nang kato adek kadidirikan, pusako kaditagakkan. Salabi dulu cepat ditagakkan penuh. Nang kato adek lah berdiri, pusako lah tatagak. Mangko buat janji karang di buah padang di kue ari jaga diindokan. Nang kato alek kadipabuwe. Nang kato alek kadipabuwe. Mangko dicarilah hari nelok bulan yang banyak kutiko naranca. Dibilang-bilang kutiko ampe, dihitung kutiko limo, dibagi kutiko enam. Disarak kutiko tujuh di papa tahun yang salapan. Di dalam tahun yang salapan lah telingkung di bulan yang dua balik. Di dalam bulan yang dua balik lah kekandung di hari yang tujuh. Lah dapet hari nelok bulan yang banyak kutiko naranca. Namonyo alik kadipabuwe. Yun. Nang kato alik ka di pabuat na ipulo takana di ati pikiran ni mato ta cinto di pikiran. Anak manyaruni niya di mama nang bakudwang bakarektan ng bandan pasumandan ng bahipa ng magitan. Ba dalam pado itu dek barakai pasasaruan. Lah tipo ni niya di mama sarato alik ka samonyo. Nang kato lah tipo ni niya di mama ko adek lah badiri pusako lah tataga cepak lah tataga panwang. At tampang ampe barkaron. Mana dikatakan tampang ampe perkara pertama ini berkulipah, kedua mati batung budi, ketiga mengalinan tabanam. Keampe mengutang si baju dinamakan. Yo benar. Baana niko kini kan iyalah mengalinan tabanam. Kalau dikaji tentang mengalinan tabanam nangko. Tak kalau mulai dahulunya, tentu dia awal malang yang tak dapat ditulak, muji tak dapat digajah. Lah malang bagi kita nan tinggalah muji bagi malion melangkah. Kanolah melangkah mak datuk basana lamo. Kemudian daripada itu sama itu ditiliak kuari nang taman jawe, ditadiak baban nang kamang baho. Alun lay dapet masuk itu, alun lay dapet kato sama pakai mangko tabanam mulah dahulu. Di kano tabanam mulah dahulu dek namu bakalamuan. Abi tahun baganti abi bulan baganti bulan, abi tahun baganti tahun. Dek barakai ni kita nambah samo di dalam kaum datuk basa. Mangko dicarilah banyak bulat sagolek picak salayang di dalam kaum datuk basa nako.
tantangan boleh kata dia pakai boleh aye ke pambuluh tajun aye ke pematang boleh dapat digolekan picak dapat dilayangkan mangko dapat lah boleh tak golek picak salayang tantangan mencari video nangko pada ketika hari kini lah dapat video narancak tampang nambaya pada hari kini itulah talinya nak dirantangkan tuahnya nak diimbaukan nenek mamak nombor 2 nombor 3 nan sagandiang duduk nan sajamba makan mangko nambah namu Yulisman bagala datuk basah itulah nang kadibo bajalan bayu bakato pemula itulah talinya nan dirantangkan tuah nan diimbaukan ini amak nombor 2 nombor 3 sagandiang duduk sajamba makan mangko datuk basahnya ini mulai dibawa bajalan bayu bakato pemula kan yang kamu muti biang kamu mencabia salah kamu pertimbangkan bautang kamu membayarkan di dalam padu ada mangko nang kini mula pula mangko bapi tua larangan tu ramu-ramu si kumbang janti kati endah pulang bakudo patah tubuh ilang baganti ada lamu ilang galang baganti genta pulau ilang gadang baganti gadang nang kini bahasa jual kabasaran datuk nampo kebajalan mayang bayu kunci kapai sampai batanyo kapulang sampai mangadu datuk itu dah banyak seperti kayu gadang di tengah koto keuriknya sampai baselo batangnya sampai basanda dahannya sampai bagayu daunnya sampai balinduang sampai balinduang kapanesan sampai bataduah kaujanan bantulah datuk dalam nagari elok luak di Barajo, elok nagari di Pangulu, elok kampung di Natuo, elok tapian di Namudo. Rajo sadaulat, Pangulu sadang malin sekitau. Mangko bapi tua larangan tua-tua. Si Juliak tabang kasama, disama tabang kapandan singgah ke rumah balai-balai. Dari niniak turun ke mamak, di mamak kamanakan lebih tua ada yang babakai. Bulan beruang rambutan makan kasiak disembah anak bidodari. Bukan buatan anak bayak itu saja dulunya baik itu terpakai sampai kini. Bunga merah bunga katangmu tumbuh di laman rumah kadang medan dia arak dia sangkono pacampui ketik jo kadang lebih itu ada yang pakai dek karena pacampui ketik jo kadang kok pasuwo dek di kito di labuah nang kolong di pasana rami Yunius mandato basah mangko daripada itu kok nang ketik bama ajo malah gitu kok nantuwo barang kateo malah gitu kok samo gadang bangku datuk malah gitu kok tak terpakai kan sado itu menyuruh bungkuak melompek pakah tinggi kayu aro dilangkahi rendah bilang-bilang disuruh air para luju ni ketahui ni aku datuk tentang undang-undang nan 20 undang-undang itu siang kadipabalik malam kadipakalang mamapek data membalah tibo di angkuwe tibo di pawe tak mengampi tibo di matong tak mengeluh iyo juga pitua orang tua bukan murah orang kaulu membawa papan sabila bukan mudah jadi pengulu tahu juga ada Rasulullah mencempak sampai kaulu kanalah dua anak anggang apalah cepat dia pengulu pandai bermain undang-undang kanailah dua anak anggang tiga jo anak para pati kalau lamanya jo undang-undang eloklah koto jo nagari pisang kadang di batang murai tu di janjang batu tanggung ada baparang usah dipakai hanya mularai semata-mata di mana jarami kadikirai pagi dan jatuh di tangkanya di mana nagari kesalasai santano pengulu tak tahu jo ada sikalai ambil keselendang pendukung anak turun mandi dia ada kalau kurang tarang dia sarak jauh sekali tapi barara orang kabalai kapasakan baso ada aja sarak kok kecaret tandur negari kabinaso tanah data luak nan tuwo sinan asalnya rajo alam benar-benar kalau bakatu kata salah membawa karam Allah banda tahadi luka orang usah dibangki kata benar usah diubah kalau diubah jadi penyakit dari kabun babasah-basah membawa nyiru je tampian memberi ampun tentu Tuhan Allah kalau mau hukum tentu datuk membuktikan babuni tabuh di koto kadang tasia di karanduo kalau dia ada kurang tarang usahlah malu di batanyo karimbo kalurah dalam membawa jari yang nanti pakai kalau kita pengulu alam ada jahit kurang dipakai
Apolah pajurang kinari padulah sudah dari balai. Apolah adik di negari alu je patut nangka dipakai. Rajo alim rajo disembah, rajo zalim rajo disanggah. Kok alim tentu disembah orang, kok zalim tentu disanggah orang. Kuntianan dari ampe-angke dibawa orang kamandiangin singgah lalu kabirugu. Santano tibo gunjang upe, sangkolah sitawa jo sidingin, ba itulah datuak ng kabanana. Ba adalah pada itulah undang nandu pulwa. Ba gini, para lucu diketahui be angku datua tentang mana pakaian yang kadilakikan. Adapun pakaian resmi dari angku datua adalah sambilan matanya. Bertemu laki salwa di kapalu. Kedua, babaju hitam balasan. Ketiga, bersilawa walang buat kuntiangan cek. Kampe laki serong hingga lucu. Kalimo, tak kena jauh di pinggang. Keenam, di bahu kesandang kain kajian. Ketujuh, kasih jari dan sabila. Salapan, memakai tukik dan sabatang. 9 tempur batarun patol basati. Adapun tentang saluk di kapalo, batiak tentu penamo dia tajam di betulik kulima Arab badan jang dipek batanggo ujung tasimpan tarasio. Tiuk katua pengundang-undang tiuk liku akan menjala dalam kawin budi merangkak tabuk dipaham tiuk lipe. Lebanyo penindiang kampung panjang pandukuang anak buah hamparan di rumah gadang parau kunjung nanampe. Itulah rasio kebesaran. Panjang dilipik jadi deta, laweh dikumpa jadi salwa, sinan sesimpan kearifan. Tandonya bijak candokio. Babaju hitam gadang langan, langan tersensiang bukan karena dek pamberang, bukan pulau karena dek pambangi. Tapi pangipih anginnya dingin padindiang malang balamai ko. Si baba tanti timba baliak bakilek Kalimantan. Katutwik jahit pangkalangan tando maulih indak mengasan membuhui indak babuku. Lawik ditampuah tak barombak padang diturik tak barangin pandai magak magiakan. Indak basaku kiri kanan jujur amanah laye batin indak manaruah sipek dadap. Dihiana lapeh tak bakat kuat babalah sainggo dado. Urang basipek lapang hati ba alam lawih pepadang lebar. Tak runtuh gunung dek kabui tak karuah lawin ikan sabajurila mata bainyo. Tagangnyo baliau leo kaduanya badan dan tiang pai mani pandai meluluek elok buruk pandai menyimpan sinan tasimpan kearifan. Basirawa hitam gadang kaki kapanuri alui nanuri kapanampuah jalanan pasar di dalam korong di pakampuah saratu koto di negari. Langkah salah saya sabah ukuran martabai nan anang membatasi murah jumaha ditampainya bayo mangko bakato batolan mangko bajalan tanah kudalang dinan hitam tam tapo manahan budi jo siasi saratu tanyo jo da'awa kumanan indak kadietan budi jo paham tak tajua martabat indak tagadai bapantang kunyang karanori rumi indak lama karanori santan saruang sabidang ate lutwik il serong dinamokan kayu musikin alamatnya letak di tempat cie-cie. Buri sentiang tak boleh dalam sentiangnya, tak boleh dalam di dalam hati karajunya, di dalam hati bapadanan. Tanah nan merah basa kalai tatakboy bintang sabali. Tando berani karena banga di paga ilmu jo merepek, basumarak di dalam koto mencahayo basuk negari. Cawek jo sunto bajumbai alai baradai bajumbai. Panjang nan tengah tiga tampuk pandidik anak kemanakan panjari akabudinya pamau jiwa batinyo nan jinak makin tanang nan dia jan tabang jauh kabek sabalik kue senta kokoh tadapi orang upai buyahnya babat tangga tahu rasio rana surang lungga ibarat laki dukwa baura mangkota buka yorunjang mangko kaum kai katomu pakai panyingkonyo di bahu kesandang kain kaciak kain sandairan ampe sakit papui paduh adikannya pembalut luko di batin palampok dari badan. Sari padi saya dado ujungnya pagal dua jangan bilang tak mungkin rupa lain. Didantai kunci tergantung banyaknya salapan balai. Kalau ditinjau alamatnya, kok tiba di masuk bansai pengunci peti basi cikian. Kok tiba di masuk lai pembuka peti kebahagiaan. Baik pun di tiang nan tatagak di tiang panjang si majolelo. Dikunci simpanan adek nek kokoh bari jubalabe. Si jatuhnya kari kebesaran. Sampian jo cawe katampeknya.
Sisiknya tanam tabuan lotok lataknya condong kaki dadi kesong mangko dicapai. Lakuaknya dua tangah tiga di tengah mangkonya luwih makin ke ujung makin rujiang menuju neraca hukum. Bapantang sembarang sentak bawa pikir ke belakang pikir nalapiah dua kali. Patah tali di pintu mati, patah lidah di pintu kalah. Gembonyo tunangan putih yang ulunya batang kayu kamai. Kokoh tak ragu balau kuyahnya pendak malungga. Pantang mahangok keluar badan. Luruhnya dirantang banang bantuannya dimakan siku-siku. Kukuya dia manahan bandia untuk banah mantan manahan tiwa. Mato nang tajam balik pala hanya pulau je gembonyo. Pantang malampeh ke gurinda tajam nan indah singgah ke asahan halusnya tarago debak ini memutuh rambut dihampuikan sekali haram maluku. Yolah. Ipuhnya turun dari langit kisonya pantang katawan jejak ditikam mati juo. Pamenannya tungkek kayu kamai luris sebatang tabajupang. Panungkek ajak di pusako barita tagak dan jejaknya tundong pusako na tagak di inggiran. Jo tungkek jauh ditunjukkan nanan dia bisa dikakukan. Di kakeh konya talamun di kambang konya talikek disigi jadi nalakuang. Selok tarung pakuhi pasilang menyiba ampu tabuka dengan jari nalimu. Tapak tapa tungkik tertinggi pula no dari bulubu manik takarang di atenyo. Bajalan balai tapak bakato balai lidah bajanji balai insyaallah. Salah ke manusia minta maaf, dosa ke Tuhan minta ampun, silaturahmi salaman. Baada anggota tanpa itu, itulah pasapah pakaian pangulu. Utang dia ambot tinggal menyampaikan dan empati tinggal memakaikan. Baada tanpa itu, tapi bintang kaca-kaca tapi menyesi awan juga. Kalau dia tong yang cantik mantia sasanjunang konak kesudah. Baru kuada dosa di rumah dia tadi. Seiring balam je barabah lalu balam mandi. Seiring salam dengan sambah lalu salam kembali. Kandak minta diberi, minta dilakukan. Kan itu benar kesanang hati silang sebangkalan. Yo benar. Baru kuada ambo tentang padu itu lah dengongan kepada minyak jemama. Kalau tepakan sadu itu kandak dibagi, minta dilakukan. Pasanang hati silang sebangkan. Kandak lah sudah minta lah berlaku. Sikit. Sampai tanah Alah. Nah, tamalenggannya belum. Ambo. Tempo dia wai tadi ambo menatiakan buah persambahan kabakus tamalenggang. Semoga pun tamalenggang arti benar kabaki ampunnya mama nanggadang bahasa batua. Sarato joro kana kita. Iyo. Baru poin kini dapat golek sagolek picak na salayang tentang kayong kamanyambul katulong kanila. Kamu kemudian undiang kabaki ambo di tamalenggang tadi. Upay tentang paro itu. Kok kayong labas sambil katulah berjawa. Kandak lah bangga, tidak lah. Iyo po. Joko ni kami lah soe